Thòisich mi an-uiridh anns a' phrobation agam agus tha e caran eagalach aig an toiseach air sgàth 's tha thu a' smaointinn, "Ò, chan eil fhios agam dè tha mi a' dol a dhèanamh, is ciamar a tha clas gu bhith," is rudan mar sin, ach tha a h-uile càil dìreach a' tighinn còmhla agus tha thu a' fàs cleachdte ris. Chan e, 's e rud as cudromaiche a bh' ann gun robh tòrr dhaoine san sgoil taiceil agus gun robh iad an sin airson cuideachadh a thoirt dhut. Bha mentor fìor mhath agam, you know, bha i a' toirt beachdan dhomh agus a' tighinn a-steach 's a' coimhead air a' chlas is a' dèanamh observations, rudan mar sin, agus bha i a' toirt dhomh beachdan air an spot a dh'fhaodainn a chleachdadh airson an ath lesson, rudan mar sin. Seo, seo. Glè mhath! Agus 's e sin an rud as fhasa, bha mi caran ag ionnsachadh rudan ùra nuair a bha mi a' teagasg aig an aon àm nuair a bha mi ag obair. Tha e caran doirbh an toiseach nuair a thòisicheas tu a-mach a h-uile rud ùr, 's tu ag ionnsachadh rudan ùra. Mura h-eil thu cleachdte air a bhith a' dèiligeadh le clann bheaga, 's dòcha mura h-eil teaghlach agad, 's gun robh thu cleachdte air a bhith a' bruidhinn le clann bheaga. Thig e thugad. Dìreach cùm a' dol 's thig e thugad. Right, gun coimhead air ais, tha mi a' dol a dhèanamh graf gnàth-thìde. Sin a' chuid, right? Ged a tha 's dòcha den bheachd gum biodh e glè fhasa a bhith a' seasamh air beulaibh chlas agus a' teagasg, chan eil thu mothachail air na rudan eile a dh'fheumas tu a bhith a' dèanamh, mar dèanamh cinnteach gu bheil a' chlann stòlda, gu bheil iad ag obair air na bu chòir dhaibh a bhith a' dèanamh. Tha mi ag ràdh dè tha dìreach gu bheil. Gu bheil ùidh aca anns na leasanan agad, feumaidh tu a bhith cinnteach gu bheil na leasanan agad air am planadh gu mionaideach. Agus tha tòrr an sin ri bhith toirt air adhart, tha tòrr sgilean ùra ann ri bhith, tha agad ri ionnsachadh tron bhliadhna a tha sin. Ok, clas a h-aon, clas a h-aon, socair, sàmhach. 'S e bliadhna gu math doirbh a th' ann, ach, you know, cùm ort leis, thig thu chun an deiridh agus, you know, gheibh thu obair agus, you know, tha e fhathast doirbh, bidh e doirbh gu bràth, tha an-còmhnaidh ag ionnsachadh agus 's e sin an rud as cudromaiche, gum bi thu airson ionnsachadh fad na h-ùine, 'cause chan e obair a th' ann gu bheil thu ag ionnsachadh rudeigin agus sin e, tha thu ag obair 's tha thu ag ionnsachadh fad na h-ùine agus feumaidh tu sin a chuimhneachadh, agus dìreach cùm ort leis. You know, tha e doirbh 's bidh thu sgìth, ach, you know, 's e, còrdaidh e riut.